Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иаԥҵоуп даҽа уаажәларратә еиҿкаарак, уи хьӡыс иамоуп «Ҳаамҭазтәи Аԥсны». Аԥхынразы Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы ахәҳахәҭратә ҭыԥқәа рхыԥхьаӡара рацәахоит, ишԥеиҿкаау урҭ русура? Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба гәалсра дула дидышшылоит Ҭырқәтәыла Ахада Реџьеԥ Ердоган аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟаз аԥсҭбарақәа зцыз ахҭысқәа инарымаданы. Ҳара ҳтәыла ауаажәлар ҷыдала иацклаԥшуеит Ҭырқәтәыла аполитикатә хҭысқәа рымҩаԥысшьа. Аԥсни Ҭырқәтәылеи аимадара рыбжьеижьҭеи акрааҵуеит. Ҵҩа змам ҳџьынџьуаа нхоит иахьа Ҭырқәтәыла. Ҳара зегьы агәҭынчымра ааҳарԥшуеит Ҭырқәтәыла абас еиԥш ахынҭаҩынҭарақәа анымҩаԥысуа аамҭазы. Агәыӷрагьы ҳамоуп, излауала, иаарласны Ҭырқәтәыла иаабац аҭынч ԥсҭазаара иазыхынҳәып ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра алаԥш ахуп Ҭырқәтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа, иагьаанарԥшуеит агәҭынчымра, бџьар ашьҭыхрала атәыла амчра анапахьы аагаразы иҟаз аҽазышәарақәа инарымаданы. Адәныҟатәи аусбарҭа агәыӷра аанарԥшуеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иаарласны аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахап ҳәа. Абас аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Ҭырқәтәыла иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба аиԥылара мҩаԥигеит Аԥсны аминистрцәа реилазаареи Ареспублика Ҟрым аминистрцәа рхеилаки реиқәшаҳаҭра иаҵанакуа апроектқәа аус рыдулара знапы иану аусутә гәыԥ алархәны. Аусутә гәыԥ анапы ианҵоуп абри аганахьала Аԥсны анагӡаратә еиҿкаарақәа инарышьҭуа ажәалагалақәа хылаԥшра рыҭара. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭоит аҩганк еицырзыфеидоу ахәҳахәҭра-економикатәи, анаука-техникатәи, иара убас агуманитартәи еимадарақәа рырҿиара. Ҳҳәынҭқарраҿы иаԥҵоуп даҽа уаажәларратә еиҿкаарак, уи хьӡыс иамоуп «Ҳаамҭазтәи Аԥсны». Иара анапхгаҩцәа ажурналистцәа иреилдыркааит хықәкыс иамоу атәы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны иҟоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи шамахамзар рхықәкқәа зегьы еиԥшуп. Асоциал-економикатәи, ауаажәларра-политикатәи, акультуратәи, агәыҳалалратә усқәа аҽрылархәра. Аиҿкаара «Ҳаамҭазтәи Аԥсны» ахантәаҩы Ираклий Ҭыжәба иазгәеиҭеит, уаанӡагьы иҩызцәеи иареи агәыҳалалратә усқәа рымҩаԥгара рыҽшаладырхәуаз, анаҩс ирыӡбеит урҭ рымҽхак арҭбааразы ауаажәларратә еиҿкаара аԥырҵарц. Ареспубликаҿы атәыла анапхгараҭра ашьақәгылашьа азҵаара дазааҭгыло Ираклий Ҭыжәба иҳәеит, апарламент напхгараҭра ашҟа ииасызар еиӷьуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Аԥсны акоалициатә еиҳабыра аԥҵатәуп ҳәа иҟоу аҳәамҭақәа дрыхцәажәо иазгәеиҭеит дшақәшаҳаҭым. Избанзар, апарламент республикақәа рҟноуп ус еиԥш аиҳабыра реилазаара аԥҵара ахьалшо. «Ҳаамҭазтәи Аԥсны» аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, дара аӡәгьы ацхыраара рзыҟаиҵаӡом. Ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп апарламенттә алхрақәа аҽрылархәра. Иааидкыланы Аԥсны имаҷым апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи. Дара реизарақәа рҟны, шамахамзар, аԥсуа бызшәа уаҳаӡом. Издыруада, ҳаԥхьаҟа иаҭахызар, Аԥсны аԥсышәала ицәажәоит захьӡу апартиа, мамзаргьы ауаажәларратә еиҿкаара аԥҵара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы аԥсшьаратә сезон иаҵанакуа ахәҳахәҭратә ҭыԥқәа реиҿкаара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Акурорттә сезон алагамҭазы есышықәса ҳҭнықалақь ахадарахь иадҵаалоит амшын аԥшаҳәаҿы аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа аазыртырц зҭаху ауааԥсыра. Сынтәагьы урҭ рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Араҟа иҳәатәуп, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи ақалақь ахадара иҟанаҵаз ақәҵара еилаганы, аԥшаҳәаҿы ҩ-ганк рыла еиварыԥхны, еиԥшым ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа шыргылаз. Аԥхынразы изныкымкәа агәаҭарақәа мҩаԥызгаз, аԥҟарақәа еилазгаз ауаа аԥхьан ирацәажәаз ҷыдалатәи акомиссиа ари аҭагылазаашьа аиӷьтәра азалмыршеит. Убри аҟынтә сынтәа иӡбан ари азҵаара даҽакала иазнеирц. Уи азыҳәан Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтә афирмақәа хԥа адҵа рыҭан амшын аԥшаҳәа ганкахьы мацарала еиԥшу аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа ргылазарц, ус иагьыҟаҵан. Араҟа аусура зҭаху ауаа арҭ афирмақәа рыҽқьарала иргоит аҭыԥ. Убас ала азҵаара аӡбара алыршахеит ҳәа агәыӷра ыҟан. Амчыбжь алагамҭазы Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба напхгара зылҭоз акомиссиа ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа рҿы иаалырҟьаны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уи аан ишеилкаахаз ала, араҟа уаҩы игәы иахәаша маҷуп. Аԥҟара еилазго, аҭыԥқәа рыргыларазы мап зацәкуа аҩбатәи аганахь ииасны ихәаахәҭуа реиԥш, араҟа иҟоуп х-уск еилазыгӡарц иаҿугьы. Иаҳҳәап, акомиссиа ахаҭарнакцәа назыдгылаз аҭыԥқәа руак аҿы ахцәаԥареи асувенирқәа рыҭиреи реиԥш афатәгьы рҭиуеит, ҳәара аҭахума ари асанитартә ҭагылазаашьаз аԥҟарақәа зегь шеиланаго. Посмотрите, повернитесь сюда, девушка. Девушка, оторвите. На что вот это похоже? Это вы ведь плетёте косички? Это ведь ваш штендер стоит, девушка. Иҳәатәуп ари аҩыза аҭагылазаашьа ҵыԥхгьы шыҟаз. Акомиссиа ари азҵаара аӡбаразы аҽазышәарақәа шыҟанаҵоз, акурорттә сезон нҵәеит, аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа рыԥшәмацәагьы араҟа аусура иаҟәыҵит. Сынтәагьы азҵаара еиҭа хацыркхеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба илҳәеит, ишеилылкаауа аԥхын аамҭа иалагӡаны амааҭқәак зырҳарц зҭаху ауаа, аха уигьы ҟаҵашьак амоуп, зегьы уҽрылкааны аԥҟара аилагара ҟалаӡом ҳәа азгәалҭеит лара. Агәаҭараан еилкаахеит аӡәырҩы иахәҭоу ашәҟәқәа шрымам, даҽа џьоукы арзаҳал аналырҵоз иадырбаз акәымкәа, зынӡа даҽакы шырҭиуа. Ажәакала, аилагарақәа рацәаны иаарыԥшын. Зегь реиҳа аҭагылазаашьа ахылаԥшра ахьаҭатәу ҳәа иалкаан акрыфарҭа Адем иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа. Араҟа еивҵарыԥх игылоу аамҭалатәи ахәаахәҭырҭа ҭыԥқәа ахьеиҿыԥшу анаҩсгьы амшын иалалоит афҩы бааԥс зхылҵуа аӡытҟәа. Вот такой сток воды, и рядом с которым, вот сейчас тоже, смотрите, купаются маленькие дети. Что это вполне возможно, что они будут завтра с высокой температурой. Ҭамара Лакрба илҳәеит аԥҟара еилазго ахәаахәҭыҩцәа рганахьала иҟоу административтә еилагарақәа рхархәаразы азин шрымоу, аха убри аан иазгәалҭеит иахьа уажәраанӡагьы аӡәгьы дшахьадмырхәыц. Акомиссиа аусура анаҩсгьы иацнаҵоит, иҟоу аилагарақәа акомиссиа адҵа инақәыршәаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны ириашатәуп ҳәа азыраԥхьаӡеит. Елана Лашәриа, Тимур Гәыгәыхьиа, Низфа Рышԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иарбан қалақьзаалак аҿы ишаадыруа еиԥш, аҭыԥ рымоуп еиуеиԥшым аалыҵқәеи амаҵзурақәеи рӡыргара зныԥшуа ҳаамҭа иашьашәало аҩырақәа. Ари цхыраагӡа дууп абизнес напы алаку ауаа рзы. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амҩадуқәа рҿгьы анаара лассы-лассы иуԥылоит ас еиԥш иҟоу аӡыргарақәа. Аха зҵаарас иқәгылоу, иабанӡақәшәо арҭ аҩырақәа аԥсуа бызшәазы азакәан, насгьы ианаалома уи аҳҭнықалақь ахаҿра? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара аҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа, шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Ишаадыруа еиԥш, Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҭоурых ду змоу, егьырҭ ақалақьқәа ирыламҩашьо ахаҿра змоу қалақьуп. Ҳара иаҳуалуп ари ахаҿра мыԥсахкәа пату ақәҵаны ԥхьаҟа агара. Аха иарбан қалақьзаалак аҿеиԥш, араҟагьы лассы-лассы иуԥылоит еиуеиԥшым аалыҵқәеи амаҵзурақәеи рӡыргара зныԥшуа аҩырақәа. Иҟалалоит арҭ аҩырақәа ақалақь ахаҿра маҷк ианыбжьырхуа, мамзаргьы аԥсуа бызшәа азакәан ианацнымҟәо. Ҳара ҳадҵаалеит аҳҭнықалақь ахадарахь ари азҵаара иахцәажәарц азы. Аҟәа ақалақь акрызхыҵуа ижәытәӡатәи ақалақьқәа иреиуоуп. Аҟәа иамоуп иара ахатә хаҿра. Ҳазегьы иаҳуалуп, саргьы сназлоу, ҳацхраарц убри ахаҿра амырхәашьра. Излауала, уи нас аӡәы илшаӡом ус еиҿкааны иԥшӡаны аҟаҵара, даҽаӡәы илшоит, аха ҳазынтәыкгьы азакәан ишаҳәо ала, излауала, ҳаламыс ишҳаҵанаҳәо ала, даара аҳәара ҟасҵоит, ҳаизҵааны, ҳаизхәыцны, абри ҳақалақь уажә ҳара шәышықәсала ҳзыҳәоз ҳнапаҿы иааирц, иахьа ҳнапаҿы ианыҟала, абри ахаҿра амырӡразы. Аҟәа ақалақь ахадара асахьаҭыхҩы хада иажәақәа рыла, аҳҭнықалақь амҩақәа рҿы аӡыргара аргылара ахатә ԥҟарақәа амоуп. Уи азыҳәан аҳҭнықалақь ахадарахь иадҵаалатәуп. Иаҭаху ашәҟәқәа арбатәуп. Аӡыргара хымԥада ԥсуа бызшәалагьы иҩызароуп. Аха иҟалалоит ауаа арҭ аԥҟарақәа анеиларго, иадымҵаалакәа иахьырҭаху аӡыргара досу рыдәқьанқәеи русҳәарҭақәеи ишрывадыргыло. Дарбанзаалак иҭахуп ирбар Аҟәа иара ахатә хаҿра, иаҳҳәап, ҳааигәара иҟоу Шәача излеиԥшым, Адлер излеиԥшым, иара ахатә хаҿра, иара абри аӡыргара аганахьалагьы. Излаҟало, сара издыруа, иара ианаало ҳара ҳҿы ирацәоу аԥштәқәа ирылаӡҩаратәы, иуҿамӷьӷьуа, кы, ҩба, Конституциа иану ҳбызшәа иақәшәо, ара иааиуа азин рымаӡам досу иааигәаԥхо, шьоукы-шьоукы ишыҟарҵо еиԥш, уи аӡыргара, амҩа анаргылара, акнаҳара, убригьы ҳаиқәшаҳаҭны, пату еиқәҵаны иҟаҳҵартәы аҳәара иара иҟазҵогьы срыҳәоит. Аҟәа аԥшаҳәаҿы аԥхынтәи аамҭазы аԥсшьаҩцәа рзы иргылоуп Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәеи, еиуеиԥшым аалыҵқәеи, егьырҭ арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәеи рыдызгало аҭирҭатә ҭыԥқәа. Урҭ рбызшәатә политика даара угәы еихьнашьыртә иҟоуп, азгәеиҭеит аҳҭнықалақь асахьаҭыхҩы хада. Иахьа амшын аҟәараҿы ирацәоуп, адәахьы идәылҵны ахәаахәҭрақәа ҟалеит. Излауала убригьы аиҿкаара ҳаҿуп. Убраҟагьы абри алада ицо, аҩада ицо, аекскурсиақәа рахь ицо, аныҟәарақәа еиҿызкаауа ауаа абра ӡәаӡәала исыдтәаланы ишыҟаҳҵо, ԥсышәала ишаҳаҩуа, иахьакәым ишаҳмыргыло ҳәа, даара агәра сырганы, иахыго, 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 иаҵасымҩуа, исымуа иҟарҵаанӡа, убас иҟаҳҵеит, уажәгьы уахәаԥшыр, шәнанылар ижәбоит, ари амҳаџьыраа рбульвар аҵыхәанӡа, даара иулаҵәа, иԥыхьашәа иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы ԥсышәала зхы иаҭәашьаны изымҩыз. Еиҳарак аӡыргара иадҳәалоу азҵаара ҵарны иқәгылоуп аџьармыкьа ааигәа-сигәа. Уаҟа аӡыргара ахыԥхьаӡара даара ирацәоуп, аха ахаҭабзиара маҷк уархәыцуеит. Иҵарны иқәгылоу азҵаара абри аџьармыкьа ааигәа-сигәа, аха уигьы мӡбышьа ҳамаӡам. Иааидкыланы аӡыргара аҭагылазаашьа уалацәажәозар, Аҟәа ақалақь ахадара асахьаҭыхҩы хада игәаанагарала, ауаа ирылшо зегь ҟарҵоит рӡыргара ахаҿра иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәо иҟазарц азы. Ақалақь ахадарагьы ари аус аҿы ицхырааҩцәоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 20-21, ҽынла 35-39 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.